เจ้านะครับ แล้วหัดหกเลย ขึ้นขาตั้งก่อนนะครับ ขึ้นขาตั้งก่อน น็อตมันก็เป็นขาตั้ง ออกได้ ว่าจำลูกศิษย์ได้เข้ากรุงเทพฯ ผมไปปะที่ศูนย์สิริกิติ์ มันขายหนังสือ ชื่อสุชิตอะ สุชิต สุชิต อายุ 70 แล้วนะ เปิดพัดลมเด้อ เดี๋ยวก่อน ดูพัดลมครับ ถ้านับดูพัดลม พัดลมมันใหญ่ นี่ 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 เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาหาอาจารย์ก่อน หมูขายมันเก่งนะ มันเก่งหมดแล้ว หมูจะหมดแล้วนะ หมูขายของหมูจะหมดแล้วนะ ไหนที่เจ้าแก่ๆ หมูจะหมดแล้ว เดี๋ยวจำเรื่องมัน ไม่ อย่างอะไร ข้าขอเจ้าหน้าที่คณะกรรมการวัดตีระฆัง คือเป็นสัญญาณให้เทวดาได้รับรู้กำเนิด จะได้ไหว้พระก่อน Arahaṃ iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Accayo no bhante accakam yathā bāle yathā mūlake yathā akusale, ye mayaṃ buddhadhammasaṅghasampattisupaṭi Vadane supaṭiṭṭhite vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā aho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā ākāsiṃ disvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanattayaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu khamantu sabbaṃ dosaṃ āyatiṃ saṃvaresāma. Ca dosaṃ asañcicca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. หลังจากนั้นไปก็จะได้เจริญพร ท่านอาจารย์ชานนท์ มุนี ได้จุดเทียนที่พุทธวิปัสสีที่หน้าพระเด้อ อาจารย์โส เจริญพร จุดเทียนนวโลกุตระ คณะกรรมการวัดตำบลหลวงทุกท่าน จุดเทียนคนละเล่มๆ นะ ก็เลยก็ไปจุด หลวงพ่ออนันต์ด้วย ไปจุดคนละเล่ม ในกำวัดกำวา บุญก็จะได้กำเฮา มาอยู่เย็นเป็นสุข พร้อมกันทุกผู้ทุกคน จุดคนละเล่ม คนละเล่ม คนละเล่มเลย อาจารย์ชานนท์ พุทธวิปัสสีหน้าเลยนะ อันใหญ่ อันใหญ่ อาจารย์เล่มใหญ่ๆ เล่มใหญ่ เล่มใหญ่ในขันสลุง อธิษฐานอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ ใส่ไว้เลย ใส่ไว้เลย กี่เล่มไปกี่คน คนเกินเล่มหรือเปล่า กี่คน อันนี้ตอนบ่าย เล่มนี้หลายร้อยเนี่ย เล่มนี้นะ เล่มนี้ เล่มนี้ ศรัทธากรรมการเฮาจุดคนละเล่ม คนละเล่มเนาะ เฮาท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่กำวัดกำวา กำพระศาสนาวัดวนารามน้ำหลวง การกุ้งรุ่งเรือง บุญก็จะมากำหมู่เฮาทั้งหลาย คืออยู่เย็นเป็นสุข ผีว่าห้ามจับ สีเองก็ อยู่เย็นเป็นสุข มีอายุมั่นยืนยาว จุดน้อย สีเองนี่ หน้าไว้ก่อน หน้าไว้ก่อน นี่เตือนใจนี่ รับการอุปถัมภ์จากท่านสุทธิชาติ วัดชัยศรีภูมิ ได้สร้างถวายปูจาพระคุณของหลวงพ่อ ปกติก็จะขายอยู่ชุดหนึ่งประมาณ 6,000 บาท ทั้งหมดนี่นะครับ แต่เพิ่นสร้างเพื่อถวายบูชาพระคุณของหลวงพ่อ คิดสภาพ เทียนชัย เทียนมงคลซ้ายขวา ก็ไปละ ไปละ ก็ชุดเดียวไป เขาเล่น เขาเล่น ไป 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 เขาเล่น มาถึงไหน จุดเสียๆ ไปก่อน จุดคนละเล่ม คนละเล่ม ว่าอาจจะไปลงจุดเทียนธาตุทั้งสี่แล้วเนาะ ธาตุทั้งสี่ สี่เล่ม ในส่วนเอานิมนต์ครูบาอาจารย์ที่ง่ายๆ สบายๆ เพราะพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นเป็นคนง่าย ทุกเจ้าเป็นคนง่าย สบายๆ กันง่ายๆ กัน เราก็จะได้เงินแบบง่ายๆ ได้ทองแบบง่ายๆ รถเครื่องเสียงมันก็ง่ายๆ ลูกมันแต่ว่ามาเข้า มณฑลพิธีนี่ก็จัดกันแต่คืนแบบง่ายๆ ทุกเจ้าสี่ตนมาจัดเรียบร้อย ทุกๆ ที่ได้มายากก็คือเหรียญหลวงพ่อนะ สั่งทำตั้งแต่เดือนกันยายน ได้เดือนปลายเดือนมีนาคม ถือว่ายากอยู่เมือง เทคนิคการก่อการทำช้าหน่อย แต่การบรรจุภัณฑ์มันสวย มันงดงาม ก็เป็นมหามงคล วัตถุมงคลที่เป็นที่ระลึก ก็จุดเทียนบูชาเรียบร้อยแล้ว จุดเทียน คณะกรรมการวัด จุดเทียนธาตุทั้งสี่เด้อ เจริญพรท่านอาจารย์โส เนี่ย ท่านอาจารย์โสไปไหนอ่ะ เออ นั่น จุดมงคลเล่มขวา อาจารย์โสนี่ตั้งเก๊า จัดทำเหรียญหลวงพ่อ บริจาคเงิน 30,000 บาท สร้างบล็อกเหรียญ บอกว่า 30,000 บาท แท้จริงบล็อกนี่สร้าง 60,000 บาท แล้วก็อาจารย์ก็เลยไปบอกหลวงพ่ออนันต์ เป็นร่วมกันมา 30,000 บาท ครบพอดีกับบอก เอาจุดมงคลเทียนซ้ายขวาเลยเด้อ อันนี้คนจ่ายค่าบอก จุดเทียนมงคลซ้ายขวา วัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อครั้งนี้ อยู่ข้างหลวงพ่อก็ได้ครับ ได้มีเศียรพระมาสร้าง สร้างด้วยความเคารพนอบน้อมบูชาพระคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ให้ครบ แป๊บหนึ่งนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ เดี๋ยวรอแป๊บ เป็นพระราชา จุดคณะธาตุสี่ก่อน เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 พระเดชพระคุณหลวงพ่อ มีชนมายุครบ 91 ปี 70 พรรษา เป็นพระมหาเถระอายุสูงสุด ในปริมณฑลที่นี่ จุดเทียนซ้ายนี่ก็เริ่มทำจะ เทียนเส้นรองไปไหนเนาะ อุดรนไว้กัน แจงก็ จุดแจงก็เอามา เหรียญรุ่นนี้เรียกว่าทำพิธี พอพระเกจิอาจารย์มาถึงปุ๊บ เขาจะนิมนต์คนนั่งถ่ายรูปไปก่อน ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้มีการเจียบล็อกทิ้ง เขาจะมาสร้างให้เป็นปั๊มออกมาเป็นครั้งที่สอง เจียทิ้งไปเลย ขว้างไปเลย ก็มีครั้งเดียว ครั้งแรกครั้งเดียว เจียบล็อกทิ้ง เหรียญนี้ก็มีการซีดอย่างดี มันมีการเลือกว่าใผเอาเลขหยัง ใผได้เลขหยังก็เอาเลขนั้นไปเลย เพราะมันเป็นการเทคนิคการสร้างของคนสมัยใหม่ เพิ่นจะมามีการเลือกเลข อันนี้ก็การซีลพระ เอาไปก่อน อันใหญ่ อันใหญ่ ซ้าย นี่เล่มอยู่วะ นี่เล่มอยู่ อ๋อ จุด เอาจุดเล่มนี้ก่อนครับ จุดเลย เราจะได้ทำการเจียบล็อกทิ้งนะครับ เหรียญนี้เป็นพระเดชพระคุณของปู่คนนี้ ถือว่าสร้างมาถึง 3,000 เหรียญ ทั้งหมดมาถึง 3,000 เหรียญ เหรียญทองเหลือง 2,568 เหรียญ ธ.ก.ส. จุดเทียนจุด ตีระฆังกันได้เลยท่าน มงคลซ้าย ซ้ายมือของเราเป็นขวาพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้า อาจารย์โส ผู้ที่ร่วมบริจาคสร้างบล็อก อธิษฐานอาจารย์เลิกเป็นมงคลตลอดปีตลอดไป ถ่ายรูปเลิก ด้วยพระอานิสงส์ผลบุญนี้ ขอให้ครอบครัวอาจารย์โสมีความสุข มีเงินเยอะๆ มีกำลังเยอะๆ หายโรคหายภัย อันตรายทั้งหลายได้หายไป อันนี้เทียนมงคลเล่มซ้าย เล่มขวา ขวามือของเรา ซ้ายมือของพระพุทธเจ้า หลวงพ่ออนันต์ พรหมธรา โยมวีระ โสภณ ดิเรกรัตน์ โยมวิชุดา พร้อมครอบครัวได้ร่วมกันสร้างถวายหลวงปู่เป็นครั้งแรก แล้วก็อธิษฐานดีๆ นะหลวงพ่อนะ จุดนานๆ ให้มันติดๆ น้ำตาเทียนเลย น้ำตาเทียนเนี่ยข้างบนเลย ข้างบนเลย อนนี้จะได้ให้ท่านทั้งหลายสมาทานศีลก่อนเนาะ คนนั้นเสร็จก็ได้ นี่มีสองหนาน คนนั้นมา คนนั้นเสร็จ เกษมก็มา มาเที่ยวเป็นมงคลลูก บุญมาก็เกษม สมาทานศีลก่อน เออ ขันดอกไปก็ได้ ขันดอกไปก็ได้ ไม่เกณฑ์ เอาไปเกณฑ์ ไปเกณฑ์ อาจารย์ อาจารย์ไปเกณฑ์ หลวงพ่อประธาน ของหลวงพ่อแดงนะ ครูบาอินทร์ จารุวัณโณ พระมหาเถระ ในเขตตำบลบ้านแล อายุพรรษา 76 77 ปีละ ก็จะได้เอื้อศีลหมู่เฮาทั้งหลายว่าสมาทานศีลร่วมกันว่าไปเด้อ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ลำดับต่อนี้ไปจะได้ลงขันห้าหมู่ธาตุ เจริญพรท่านอาจารย์ชาดล จุดเทียนชัย เอ้ย จุดเทียนห้าหมู่ธาตุให้ก่อนเนาะ เมื่อห้าหมู่ธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลวชิรานันท์ หลวงปู่อินทร์ ครูบาเจ้าอินถา วรธัมโม มหาเถระเจ้า ก็จะได้เป็นประธานจุดเทียนชัย ก่อนที่จะจุดเทียนชัยก็เจิมเทียนชัย แล้วก็จุดเทียนชัยไปตามลำดับ พระสงฆ์ได้สวดพระคาถาจุดเทียนชัยแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้จะขึ้นห้าหมู่ธาตุให้ก่อนนะครับ ศรัทธาทั้งหลายที่อยู่ทางลุ่มทางล่าง ผู้จะมาร่วมพิธีก็ได้เนอะ ผู้จายผู้จายก็มาได้ แม่ญิงก็มาได้ เอาเก้าอี้มานั่งใกล้ๆ นี่ก็ได้เนอะ มาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ร่วมพิธีอันเป็นมหามงคล วันนี้เป็นวันพญาวันแต๊ วันเถลิงศก วันพญาวัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgañciṃ anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ, taṃ paṇamāmi dhammaṃ, taṃ paṇamāmi saṅghaṃ, taṃ paṇamāmi mahācetiyaṃ, taṃ paṇamāmi mahābodhirukkhaṃ, taṃ paṇamāmi mahābuddharūpaṃ. Sādhu sādhu okāsa bhante. ข้าแต่พระสรีสัตถาสัพพัญญู พระพุทธเจ้าเลิศดวงดี สมปางมีสร้างไว้ในอดีตา ได้เสด็จลงมาจากเมืองแก้วตุสิตา เอากำเนิดเกิดมาในท้องแม่ ชื่อว่าสรีมหามายา นั้นได้ 10 เดือนเป็นทราแล้ว พระตนแก้วก็เสด็จออกจากคัพภมารดา เตียวไต่ได้เจ็ดย่างบาท ยามนั้นเจ้าวัวก็มาสนั่นมาร้องรับเอา เจ้าขิงเล่าก็จาเสริมแม่แห่งตน เจ้าว่าเกิดมาในสภาวะชาติอันนี้จะได้พระเป็นพระแท้โปรดโลกโลกาทัศน์นั้นพระมารดา จึงได้เสด็จขึ้นมาสู่ยังเวียงใจได้ 7 วัน แม่เจ้าก็เสด็จดับขันธาไปเกิดจั้นฟ้าเลิศตาวติงสา พระก็พิจารณาความรู้ ว่าคนมวลหมู่ในวัฏสงสารย่อมมีปาปานมาโดยการเกิดแก่เจ็บตาย เจ้าก็คะนิงหมายใคร่ไปบวชเพื่อว่าจะได้พ้นทุกข์โศกโรคภัยในวัฏสงสาร จึงได้ปฏิสันถารซึ่งสนอามาตย์ฮู้สัญญากันว่าลูกเจ้ามาแล้ว เจ้าก็เสด็จขี่ม้ากัณฐกะไปสู่ยังที่อยู่แม่น้ำนิรัญชรา เจ้าก็เอาดาบแก้วมาตัดเกศาที่บวชหมดแล้วลวดบำเพ็ญธรรมไปแต่นับอันได้ 6 พรรษา เป๋นขนาดปานนั้น จึงได้ตรัสผญาสัพพัญญูต๋ามญาณจักนำมัน ใต้บัลลังก์ก๋านแป้นแก้วอภิญญาผ่านแผ้วอนุตตรา อันคนและเตวดาตังหลาย หากกราบไหว้และสักการะปู๋จาบัดนี้นา พระสรีสัตถาสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ต๋นเป๋นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ ก็พระนิพพานไปแล้ว ยังไว้เหลือศาสนาแก้วและกำสอน ส่วนผู้ข้าตังหลายขอเย้าพนมกรกราบไหว้ แต่พระบาทใต้ปาตาในตี้ข้ากาละบัดนี้ก็หากเป๋นวันดี ฤทธิอันวิเศษเหตุว่าละวิสังขารอติกันโต ปี๋เก่าก็ข้ามล่วงล้นพ้นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วพญาวาน ก็มาจุจอดมาเถิงเติงตัน เป๋นว่าวันพุธ แรม 4 ค่ำ เดือน 7 เหนือ เดือน 5 ใต้ ปี๋จุลศักราชได้ 1387 ตั๋ว ปี๋ตับไส้กว่าได้วันพญาวันเถลิงศก ในปี๋ข้าปี๋วันนี้ก็ตรงกับวันตี้ 16 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ปี๋ มะเสงหมูน้อยในตี้ข้ากาละบัดนี้ก็หากเป๋นยามดีวันดีอันผาเสริฐ จักได้กระทำมังคละอบรมสมโภชเสกซ้อมย้อมยก ยังองค์พุทธปิมปาสาธุเจ้าองค์เก่าใหม่ใหญ่น้อย และวัตถุมังคละอันเป๋นวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรก รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลวชิรานันท์ หลวงปู่ครูบาเจ้าอินทาวรธัมโม อายุวรรษาได้ 91 ปี๋ ในตี้ข้ากาละบัดนี้ก็หากเป๋นวันดี บัดนี้นา สมณศรัทธา มูลศรัทธา ผู้ข้าตังหลาย ตังสองฝ่าย ตังภายในและภายนอก ภายในหมายมี พระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลวชิรานันท์ หลวงปู่ครูบาเจ้าอินทาวรธัมโม พร้อมกับตังพระภิกขุสังฆะ จุต๋นจุพระองค์ องค์และคณะศรัทธา ตี๋จองห้องวัด คณะกรรมการมูลศรัทธา หญิงจายตังหลาย ผู้ข้าตังหลาย ก็ปากั๋นสรณงคงฝ่ายตกแต่งแต่งพร้อมน้อมนำมายังธูปะบุปผา ราชาดวงตอกข้าวตอกดอกไม้นำเตียนมาวางเวรไว้เหนือคาน ปันไว้เป๋นห้าโกฏาปัทมวิภาค ตอนต้นหัวตี ขอถวายและปู๋จาเถิงแก่คุณพระสรีสัตถาสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ต๋นเป๋นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ ต๋นเป๋นเก๊าเหง้าแห่งองค์กฐานทุติยวัง โตถาคนสอง ผู้ข้าตังหลายขอถวายปู๋จาสุมา เถิงแก่คุณพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋าน 10 กับตังพระปริยัติธรรมดวงบาน อันประกอบไปด้วยสวากขาตาธิคุณนล้ำเลิศล้ำเลิศ ยิ่งอันเป๋นประเสริฐยิ่งสิ่งใดนา ตติยโกฏาวิภาคอันตนสาม ผู้ข้าตังหลาย ขอถวายปู๋จาคุณพระอริยสังฆเจ้า และแต่พระอัญญาโกณฑัญญะ และพระเถิงนาตรัตนานาตาลาหิสังฆติ สมติสังฆะ ในกาลบัดนี้ตลอดเถิง บารมีญาณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณสุธรรมญาณเส พระองค์ท่านเจ้าคุณสุธรรมญาณเถร หลวงปู่ครูบาเจ้าอินทจักรโก ครูบาเจ้าอินทจักรรักษา เจ้าอดีตเจ้าอารามธิปติ วัดน้ำบ่อหลวงฐานันตระตัดที่นี้ เป๋นเก๊าเป๋นประธาน ตลอดเถิงพระอรหันตเจ้า ต๋นได้สำเร็จญาณ ต๋นได้สำเร็จธรรมในข่วงแก้วอารามวัดน้ำบ่อหลวงวนารามตัดที่นี้ จุต๋นต๋นจุองค์องค์ ตลอดเถิงหลวงปู่ครูบาเจ้าเมธา ครูบาอาจ๋ารย์จุต๋นจุพระองค์ องค์ตี้ได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานเจ้าวัดวนารามน้ำบ่อหลวง ตลอดเถิงบารมีญาณครูบาหม่อมเจ้าบุญปัน ธรรมปัญโญ ในติกากาลบัดนี้แต๊ดี จตุถะโกฏาวิภาคอันถ้วนสี่ ขอถวายปู๋จา โสมาเถิงพระกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเจ้าทุกดวงดวง อันประเสริฐปัญจมาโกฏาภิภาคอันถ้วนห้า ขอโสมาและถวายบูชาเถิงแก่คุณครูบาอาจารย์เจ้าตนได้สั่งสอนเพียรชนะอักขระธรรมอภิธรรมปิฎกะตังสาม ตั้งพระปริยัติธรรมกรรมฐานเจ้าจุตนจุพระองค์ องค์จุตนจุมวลมวล ว่าสนั้นแต๊ดีหลี พระเจ้าแต่นอน ขอถวายบูชาเถิงคุณพระมหาเจติยะธาตุเจ้า ตั้งพระโบสถ์พระบาทพระธาตุพระธรรมพระมหาโพธิ ลูกขาเจ้าจุตี้จุแห่งแห่งอันธปนาในแห่งห้องจุมปู ลังกาทวีปจันฟ้าตาวติงสาประเสริฐตลอดเถิง พระมหาชินธาตุเจ้านั้นบ่หลวงวรรณรามฐานพระวิเศษตัดนี้กว่าสนี้แท้ดีหลี บัดนี้นา เป็นสมัยกาลเวลาอันเป็นมังคละมงคล เป็นวันพญาวันยอดยิ่ง ผู้ข้าทั้งหลายขออังคาสอาราธนา บารมีญาณแห่งพระศรีสัตถาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน ขอจงมีธรรมะเมตตากุณา วานาปฏิหกะ รับเอายังปฐมวิสาบูชา ทั้งหลายทั้งมวลฝูงนี้แล้ว แม่นว่าสมณะศรัทธามูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย หากได้ประมาทะอาการวะด้วยกายกรรมทั้งสาม วจีกรรมทั้งสี่ มโนกรรมทั้งสาม ในอิริยาบถทั้งสี่ นั่งนอนยืนเตียว ฮู้แจ้งถี่ได้กระทำอันนั้นก็ดี บ่ฮู้แจ้งถี่ได้กระทำอันนั้นก็ดี ได้กระทำอันบ่ชอบผิดจากขอบประเวณี แม่นว่า มีอเนกชาติสังสารชาติได้ประมาทพลาดพลั้งบ่ได้สุมาดังอั้นก็ดี ผู้ข้าทั้งหลายขออังคาสอาราธนาพระศรีสัตถาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน ผู้มีธรรมเมตตา มหากรุณาภายโปรดละโลดโทษผู้หายกายเป็นอธิวิปาโก อโหสิกรรม อย่าเป็นนิวรณธรรมกรรมอันเข้มกล้า อันจะมาห้ามตับหนทางซึ่งคุณงามความดีความเจริญรุ่งเรือง และมรรคหนทางอันเป็นบาปเป็นกรรม อันจะห้ามตับหนทางไปสู่มรรคหนทางไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าและมหาเนรปานเสียแก่สมณศรัทธา มูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ทุกผู้ทุกคนทุกน้อยใจยิ่ง บัดนี้นาผู้ข้าขออังคาสอาราธนาบารมีญาณแห่งพระพุทธเจ้า ญาณแห่งพระพุทธเจ้า ทั้งหลายทั้งปวง โพธิปัจจยธรรม ปัจจยธรรม 37 ประการ บารมีญาณของครูบาเจ้า อินทจักรรักษาครูบาเจ้า เมธาครูบาอาจารย์เจ้าทุกตนทุกพระองค์องค์ ตนอันสั่งสอนอัคระพยัญชนะทุกตนทุกพระองค์องค์ เทพบุตรเทวดาเชื่อวัดเชื่อวา ฮักษาอยู่ยังฐานันตรพิเศษ วัดน้ำบ่อหลวงฐานันตรพิเศษ วนารามตัดที่นี้ก็ดี ฮักษายังน้ำบ่อหลวงก็ดี จงมาคุ้มครองฮักษาประกอบมาเป็นสักขีพยาน เมื่อสมณศรัทธามูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ได้เสกซ่อมย้อมยกยางเหรียญรุ่นแรก เหรียญรุ่นเจริญสมณศักดิ์ หลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลวชิรานันท์ หลวงปู่พระเจ้าอิทธาวรธรรมโม ผู้มีสิริเตจะอิทธิเข้มกล้า ผู้ใดเอาไปไหว้ไปสาของบังเกิดซึ่งโลก บังเกิดซึ่งโชคลาภโภคทรัพย์ โภคทรัพย์ทั้งหลายทั้งมวล ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นานาต่างๆ อุบัติเหตุ และเพศภัย อาเพศเหตุร้าย ทุจจา ผีใส่คนใส่ ผีกระทำคนกระทำ ธาตุกรรมเกือบทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มาถูกต้องข้องคำ ยังมูลศรัทธาทั้งหลายให้อยู่ผู้ที่จำเริญอยู่จุ่มเนื้อเย็นใจ เงินไหลกองทองไหลมา โชคลาภโภคทรัพย์ไหลมาเทมา สะดวกกินสะดวกใช้ สะดวกเก็บไว้ สะดวกได้สร้างตานะบารมียิ่งขึ้นไป บุญสมโนในฝ่ายอ้าง สมดังกำมักกำผาถนาแห่งเจ้าสมณศรัทธามูลศรัทธาที่ได้ระลึกด้วยใจออกปาก โดยทุกๆ ประการ จุอย่างทุกประการนั้น จงจะมีผู้ข้าขอน้อมถวายเวรเทียนทาน สุมาพระปัญจรัตนแก้วเจ้าว่า Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ. nibbānābhikamānupāyaṃ namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ nibbānamagguddesakācariyo no bhante. Ācikkhāma yathābāle yathāmūḷhe yathāakusale ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha kammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānadāyakācariyasaṅkhātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā disvā yathādhammaṃ paṭikaroma tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu khamantu sabbaṃ dosaṃ khamantu no. หลายช็อตแล้ว ต่อไปจะได้กราบนิมนต์หลวงปู่บรรเจิด เตือนใจ แล้วก็ชุดเตือนใจไปตามลำดับนะครับ แล้วก็วิปัสสิ พวงมาลัย เจ้าของพวงมาลัยอะนะ เจ้าของอะ ของเดียวกัน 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 ของจริง ใช่ไหม เตรียมของ เตรียมระฆังเลยเด้อ บัดนี้เป็นเวลาสมัยการ ที่หลวงปู่ท่านเจ้าคุณเพิ่นจะได้เจิมเตียนชัย เป็นสิริมงคลให้ก่อน แล้วก็จุดเตียนชัย เตียนชนวนตั้งมั่นเด้อ หลวงปู่ได้ทำการทำพิธีอธิษฐานจิตเจิมเตียนชัย เจิมห้าตี้ ตี้ที่หนึ่ง สัจจาคุณพระพุทธเจ้า ตนที่หนึ่ง ชื่อว่าพระกกุสันทะ ตนที่สอง พระโกนาคมนะ ตนที่สาม พระกัสสปะ ตนที่สี่ พระโคตมะสักยมุนี ตนที่ห้า พระศรีอริยเมตไตรย อันจะได้ปรับไปยังสัพพัญญุตญาณเป็นพระพุทธเจ้าในวันข้างหน้า แล้วก็นิมนต์หลวงปู่เอาได้เอาคำเจิม อันสามแผ่น สามแผ่น สามแผ่นนั่นก็คือหมายถึงว่า พระพุทธนึ่ง มะ พระธรรม อะ พระสงฆ์ อุ รวมกันเป็นมะ อะ อุ อะ อุ มะ เป็นมหามงคลที่ยิ่งสืบไปนะครับ ศรัทธาตั้งอกตั้งใจเงียบสงบ แล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เลิกที่ต่างจิตเป็นหลวงปู่เลิก มงคลวัตถุองค์นี้จะได้เป็นที่ลือชา เป็นที่กล่าวอ้าง เป็นที่สักการะบูชา เพราะเจิญเทวดามาร่วมอนุโมทนา เจตนาดี พิธีดี มงคลดีก็เกิดขึ้น ลือชา tiṇṇaṃ sakuṇānaṃ sañjaso ลือพุทธา ลือมหันตัง ลือพุทธานุภาพ ลือธรรมเทศนา ลือมนุสสาหิตัง ลือทิฏฐิหิตัง ลือปุริโสหิตัง ปิยมะมะ สำเร็จทุกประการ บัดนี้เป็นเวลาสมัยการที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ อาจจะได้ทำการเจิมเทียนชัย หลวงปู่เจิมเทียนชัยพระสงฆ์และสวดพระคาถา ณ โอกาสบัดนี้ครับ Buddho sabbaññu kalyāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, icce tassa ānubhāvo, sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca vinassantu, sabbasotthī bhavantu te. อ้าว ครับ อ้าว Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme ca ārāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā catulokapālanā ca yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattasāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi devā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā iso ṭhānato yāva paramparā purasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito Ito etete bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassayeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi Tiṭṭhanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etambhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārā sujjati. Duttarassaddhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Suvaṇṇasāmo nāma bhagavā sīsaṃ vasakaṃ arahaṃ suvasohaṃ buddho bhavissati. Kusalattadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Nivilo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ suvasohaṃ buddho bhavissati. Kusalattadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Mahosadho nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ suvasohaṃ buddho bhavissati. Kusalattadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Puridasso nāma seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ suvasohaṃ buddho bhavissati. Kusalattadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Candakumāro bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ suvasohaṃ buddho bhavissati. Kusalattadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Nārado nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ suvasohaṃ buddho bhavissati. Kusalattadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vidhuro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ suvasohaṃ buddho bhavissati. Kusalattadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vessantaro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ suvasohaṃ buddho bhavissati. Kusalattadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Siddhattho nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ suvasohaṃ buddho bhavissati. Kusalattadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Dānapāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramatthapāramī sampanno itipi so karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Nekkhammapāramī sampanno, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Paññāpāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Viriyapāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Khantipāramī sampanno, khanti upapāramī sampanno, khanti paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Pāramī sampanno, sacca upapāramī sampanno, sacca paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Adhiṭṭhānapāramī sampanno, adhiṭṭhāna upapāramī sampanno, adhiṭṭhāna paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Mettāpāramī sampanno, mettā upapāramī sampanno, mettā paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Upekkhāpāramī sampanno, upekkhā upapāramī sampanno, upekkhā paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā Itipi so bhagavā samatiṃsapāramīsampanno, samatiṃsaupapāramīsampanno, samatiṃsaparamatthapāramīsampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno. Itipi so bhagavā buddho anantādiguṇo, vata so bhagavā dhammo anantādiguṇo, vata so bhagavā saṅgho anantādiguṇo, vata so bhagavā itipi arahaṃ. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca siddhitāpasañca tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbanta saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake, namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake, vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhakā nāthopaṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahā paṭiccā kittiso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanakkhattaṃ cariyā bodhipallaṅke māravijayaṃ ñāṇapaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karoto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti. Yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā ajjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karontha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni viparitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi na yaṅ kiñci Iddhībhisaṅkhatamanaopattappehi ca sohapayehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampissaṅge ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa idampissaṅge ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vatappaṃ pubbe yathābudhitaṃ gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ sabbadassesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appagayiho ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me ca, byārosanāvippamuttehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthamakkehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpakaṃ kama. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sammāsambuddhānaṃ. Attaparittaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me Namo te ca mahānāyato namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā suciṇṇā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ. Catunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanajanakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā dukkhā karāni rogā sokā mayā namo sampanno jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmataraṃ samiddhini so nārāsabhā taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasanto me sakiccena sambuddhā pañjare vatthapitā disā jātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rājo surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Tijjhayapañjaramakarakkhagāthā niṭṭhitā. Iddhībhisaṅkhatamanorasanñāṇānussarānubhāvapālito. Jayasiddhi bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīladdhāparamittānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbaantarāyāpi vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyutā tuyhaṃ hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho vipattuttamo buddhamaṅgalam āgamma sabbadukkhā pamuccare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ dhammamaṅgalam āgamma sabbabhayā pamuccare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalam āgamma sabbarogā pamuccare. Ārogyataparamā lābhā santuṭṭhitaparamā dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariyo sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭi caturāsītisahassabrahmakkhante sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. เอาจากหลวงตาน้อยสามเทื่อนะครับ เทื่อที่หนึ่งหลวงตาหลวงปู่ครูบาเจ้าหลวง ครูบาเจ้าศรีทัชชาภาษา แล้วก็หลวงตาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพงษ์พระมงคลวชิรานันท์ เทื่อที่สาม หลวงตาน้อยประธานสงฆ์นะครับ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. หลวงตาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลวชิรานันท์นะครับ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. หลวงตาท่านประธานสงฆ์นะครับ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เรียนเขาตอนมาครับ บทเรียนหมดแล้ว แล้วต่อไปเราจะได้สวดโคตะครับ Ahaṃ vandāmi sabbavatthusānaṃ, sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Sādhu sādhu. โอกาส ข้าแต่สัพพะเยื่องเครื่องครัวทั้งหลายหลาก บัดนี้ก็จะใช้โอกาสเป็นทางขอ ของหื้อเป๋นธรณีอยู่สันจุยอด คือได้เถิงเวียงแก้วยอดมหาเนรปาน ยังเมื่อศรัทธา ผู้ข้าตกแต่งของตานน้อยใหญ่ หล่อนว่าได้ยกย่ำคำและเตียวกาย เป๋นของกิ๋นบ่ตันได้แบ่งถวายย่อหย่อน หล่อนได้กิ๋นเสียก่อนแล้วตานลูด บ่ตันได้แจกพูดจื้อเป๋นส่วน หล่อนหื้อด่วนได้ยกเอา ยามเมื่อมัวเมา ลูกอ่อนวัยยามด่วนได้ดาตาน บ่ตันได้กึ๊ดหาตางผิดยุ่งยาก บัดนี้ศรัทธาผู้ข้าตังหลายก็มากลัวเป๋นบาป โดยสุจจาริกา สามมาเกี่ยวข้องกั๋วโต้ษหลาย มาถูกต้องสันดานกั๋วโต้ษหลายประก๋าน หลายสิ่ง เหตุนั้นจึงได้ปากั๋นตกแต่งพร่ำพร้อมน้อมนำมายัง ทุกปาผู้ผาราชาดวงดอกของเก้าตองและเตียนไฟน้ำสุคันโต ตากาใสชื่นจอยผู้ข้าน้อยขอสุมาสัพพะนิวารา ของตานขอพระแก้วเจ้าตังสามประก๋านจงเมตตาพานภายโปรด อนุญาตโต้ษโทษานกรรม เพื่อของหื้อเป๋นนิวรธรรม กรรมอันแก่กล้าอันจะหักเสียยังหนตางอันไปสู่โลกหน้า และเนรปานแก่กุลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย จุผู้จุคนจุใหญ่น้อยยิ่งใหญ่นั้นจุ่งจักมี ดังผู้ข้าจักขอสุมาธรรมคาถาภาษาบาลี ว่า Idaṃ no sabbavattu pūjōpakārānaṃ visesādānaṃ varadakkhiṇeyyaṃ kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ anāgatadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. มันสารทรายอยู่ที่ไหน มันเป็นต้นไม้โบราณที่ปลูกมาอายุ 200 ปี 100 ปีขึ้น ต้นใหญ่ ต้นจำปีเท่านั้น เป็นของตระกูล ของมัน มันไม่ใช่ไม้เหมือนนี่ดู ต้นไม้โบราณ โบราณ อายุ ครับ ต่อไปถวายพร้อมกันเนี่ย ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งของทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมทั้งของอันเป็นบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ คณะกรรมการวัด นำเอาหลวงเอาเนอะ ขึ้นมาประเคนเป็นรูปปัจจัยธรรมแด่พระสงฆ์ พระเถระผู้ที่เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตามพุทธาภิเษก พร้อมกันเนอะ ขึ้นมาครับเนอะ อาจารย์ชัยนนท์ โยมธนาชัยโดยไปประเคน พระนางเสนก็ได้ พระนางมา ห้องประเคนแล้วปะ อาจารย์โส ประเคนแต่ละตนละตนไปเลยเนาะ ก็ห้องประเคน เอาถวาย สร้างถวายครูบาอาจารย์ แล้วก็ครูบาอาจารย์ตนใดที่ได้ไปทำอะไร แล้วก็ที่สวดงานนี้ เวลาบ่ายโมงครึ่ง ก็เพื่อมาพร้อมกันที่บนที่สุดนะครับ ก็จะได้สวดพระคาถาเปลี่ยนใจนะครับ หลังจากพระเถระ พระเถระอาจารย์ตั้งครบแล้วก็จะได้มาสวดพระคาถาเปลี่ยนใจ แล้วก็จะได้ถวายเหรียญแด่ครูบาอาจารย์ทุกองค์หลังเสร็จพิธีนะครับ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณวัดนครหลวงเฮานี่ก็ อาจจะไปฟังมาเพื่ออาจจะจองเหรียญก็จองได้นะครับ จะได้รับเหรียญหลังจากเสร็จพิธีนะครับ เสร็จพิธีเราตีไปไว้ว่าบ่าย 2 บ่าย 2 ครึ่ง แล้วก็เสร็จพิธี จากนั้นก็จะได้แจกเหรียญไปเลยนะครับ ออกบัญชีเด้อ ท่านใดที่กำบัญชี ต้องมารับเอาเหรียญไปตามบัญชีเด้อ ตามเพื่อน เพราะเหรียญต้นทุนมันสูงนะครับ จากนั้นเราจะได้น้อมนำเอาปัจจัยที่ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ถวายในการดูแลธาตุขันธ์ ดูแลการรักษาพยาบาลให้กับหลวงปู่เป็นลำดับสืบไปต่อไปจนขนาดนะครับ ได้แจ้งให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ ต่อไปนะครับ พร้อมแต่ครูบาอาจารย์ทุกคนไปเลยนะครับ พร้อมกันไปเลยนะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddhaṃ ratanaṃ dhammaṃ ratanaṃ saṅghaṃ ratanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. ช่วงเช้าได้เสร็จสิ้นเป็นปริปูรณะ ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ฉันภัตตาหารเพลนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็พระเกจิอาจารย์จำนวน 10 กว่ารูปจะได้มานั่งอธิษฐานจิตน้ำตกนะครับ เอาน้ำตกอย่างเดียว หลังจากนั้นก็จะได้ดับเทียนชัย ก็เป็นเสร็จพิธีนะครับ เอาพิธีไปสู่กันเนาะ มีพิธีช่วงเช้า แล้วก็พิธีช่วงบ่ายนะครับ เรียนท่าน